E aloha hou kākou. E hoʻomau nō kākou ka heluhelu ʻana i kēia moʻolelo no ke anianiʻula o ka lani um, mai ka Pākīpika October 10th, 1861. A ka mea hope o ka heluhelu ʻana, um, ua Make kana keiki e kona kona wahine, ʻo ʻo ia hoʻi ʻo Luʻukia-nui, ʻoiai ʻike ʻia nō um ʻo Luʻukia-iki ke hoʻopili nei iā Leimakani, ʻo ia hoʻi ka makua kāne o ia wahi keiki. A laila, ua pau nō hoʻi ʻo ia, ʻike ʻia nō kēlā kino i ka pau i, i pau i ka make, a ma hope ʻole akula nō no kona makuahine, ʻo ia ka mea hope o ka ʻike ʻana o kākou. So, ma laila nō e hoʻomau nō ka heluhelu ʻana. Ia pau ʻana o ke mele i kākau ʻia ma ka helu, ma kēlā helu, hold on. Nānā akula ia i i ke keiki a lāua ua make. Ua hānau ʻia i ka paepae o ka puka o ka hale a ua lilo liʻiliʻi ke kino. Ua kaʻawale ka poʻo a e lana mai ana ke koko. Hū aʻela ke aloha o Leimakani i ke keiki āna, a hū akula nō hoʻi ke aloha i ka makuahine, iā Haʻinakolo. Me ka ʻōlelo iho i loko ona, inā pā, ʻo Haʻinakolo ka mea e mālama ke keiki, inā ʻaʻole e make. A no ka nui loa o kona aloha i ke keiki, ʻoli aʻela ia penei. A Manini a ke koko i ka honua, Paʻapaʻa ke koko i ka lani, Kāwele wale ana au ʻo ke koko uli, ʻo ke koko lei, ʻo ke koko kea, ʻo ke koko ʻula, ʻo ke koko hoʻi āna, āna, āna keiki a kāua e Luʻukia, ʻo Luʻukia wahine i ke ʻĀlaʻilaʻilani e Lono ē ʻo Lono kai ʻolohia. Ua nui ko Leimakani mele ʻana i kēia mau mele me ka uē no ke keiki a no ka makuahine. Lohe maila ʻo Luʻukia i kēia oli a Leimakani a me ka ʻōlelo mai he keiki a ma me ka ʻōlelo a me ka ʻōlelo mai he keiki wā wāwaheʻe ia hmm, wāwaheʻe ia ma ka hoʻopuka ʻana ʻo Haʻinakolo kona makuahine. Oh, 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 e ka lohe ʻana. Lohe maila ʻo Luʻukia i kēia oli a Leimakani a me ka ʻōlelo mai, uh, he keiki wahaheʻe ia. He, he wāwaheʻe, I think it's supposed to be wahaheʻe, wāwaheʻe ia ma ka hoʻopuka ʻana ʻo Haʻinakolo kona makuahine. Iā, iā ia e oli mau ana, kau akula ke kāhili i luna o nā kāhuna a ʻOlopana. Oh, kau akula ke kāhili i luna o nā kāhuna a ʻOlopana. No laila, haʻi aʻela ua mau kāhuna iā, ka, ua mau kāhuna lā iā ʻOlopana, penei, E ʻOlopana, ʻaʻole kēlā he keiki ʻē aku, ʻaʻole ma waho, ʻaʻole hoʻi ma ka ʻaoʻao, no laila, mai hoʻohewahewa ʻoe i kou keiki o make ʻoe. Pane maila ʻo ʻOlopana i nā kahuna, ʻAʻohe aʻu keiki, no ka mea, ua lawe ʻo ke ʻāniniʻula o ka lani i kuʻu kaikuahine, ua lilo i kūʻaihelani. A no hea hoʻi auaneʻi nā keiki aʻu? A ma hea hoʻi auaneʻi ʻo Haʻinakolo i hoʻi mai nei? A ma hea hoʻi auaneʻi ʻo Haʻinakolo i hoʻi mai nei? ʻŌlelo akula nā kahuna, E, inā hoʻohewahewa ʻoe i kou keiki, o make ʻoe. ʻAʻole kēia he keiki ʻē aʻe. A nui hoʻi ko lākou hoʻopaʻapaʻa ma laila. Iā Leimakani e hoʻomau ana i ke oli, ʻike akula ʻo ia i ka makuahine ona, iā Haʻinakolo. E hele mai ana i ka welelau o ka pali. Ua ʻohuʻohu ʻo ia Ua ʻohuʻohu ʻo ia ka lau o ka o ka lau o ka nāhelehele i kāʻei ʻia ma kona poʻo, ka lehua, ka hala, kēlā mea kēia mea, e like me ko ka pupule ʻano mau. ʻIke pū akula nō hoʻi me nā kāhuna a ʻOlopana a me ʻOlopana pū, i ka hele mai o kēia wahine i ka welelau o ka pali. Ikaika loa ka ʻōlelo a nā kāhuna iā ʻOlopana e hoʻopau i kona kānalua a me kona hōʻole i kona kaikuahine, a e kūkulu koke i ka heiau, i heiau, a e kau ka puaʻa a me ka iʻa ʻulaʻula, kēlā mea kēia mea, a e kaumaha a e kaumaha i pau ai ke pupule o Haʻinakolo. A ma hope, a ma hope o laila, ʻike ʻoiaʻiʻo ihola ʻo ʻOlopana, ʻo kona kaikuahine ʻiʻo kēia ʻo Haʻinakolo. A laila, hōʻala aʻela ia i ka ʻunu, a e like me nā, e like me kā nā kāhuna ʻōlelo iā ia. A pau aʻela ka ʻunu, hoʻomana ihola nā kāhuna e hoʻomalu e hoʻomalu ana a e hoʻopau ana i ko Haʻinakolo maʻi. Pēlā ka hana a nā kāhuna, a ʻoluʻolu maila ʻo Haʻinakolo pupule. A aʻo kānaka aʻela, hmm, a ʻao kanaka aʻela, a hoʻokokoke maila i kauhale, hoʻolauna iki a me, hoʻolauna iki a me nā kānaka. A pau loa aʻela ka pilikia o Haʻinakolo, ʻike maila ia i kāna keiki, iā Leimakani, a ʻapo akula iā ia me ka uē nui, me ka uē nui loa. Haʻi akula hoʻi ʻo Leimakani, ua moe wau i ka wahine, a ua loaʻa ke keiki. Ua kapa ʻia ka inoa o ke keiki ʻo Lonokaiʻolohia ma muli o ka inoa ʻo Lono, ke akua uʻo, maiā Keāniniʻulaokalani mai, a ua pepehi ʻia iho nei e kuʻu wahine a ua make. Nānā ihola ʻo Haʻinakolo a ʻike i ke poʻo a me kēlā wahi kēia wahi o ke keiki i kau liʻiliʻi. ʻOhi maila lāua i nā mea o ke kino, ka ʻili, ke koko, ka iwi, a koe ihola ke kai paʻana iwi poʻo, a no laila, a no laila ka hakahaka o ke poʻo o kākou ma kahi i something i kapu lā ka manawa, kapa ʻia ka manawa. Oh, ma kahi i kapa ʻia ka manawa no ka nalo, wait, what is it? No ka nalo wale loa ʻana o ia wahi ʻāpana iwi mai ko Lono poʻo mai a iā kākou. Pēlā ka ʻoiaʻiʻo, oh, pēlā ka ʻōlelo ʻia. Hana ihola ʻo Haʻinakolo iā Lono, ke keiki a Leimakani, a hōʻola aʻela iā ia, a ola aʻela. ʻIke maila ke kaikuahine o Haʻinakolo, oh, kala mai, ʻike maila ke kaikunāne o Haʻinakolo, ʻo ʻOlopana, uē maila ia me kona haʻi mai, ʻaʻole ia i something. ʻAʻole ia i something na Haʻinakolo kēia keiki ʻo Leimakani. A no laila, ʻaʻole something. A no laila ke kumu o kona hoʻohewahewa, ua manaʻo ʻo ia, ʻaʻole i hoʻi mai ʻo Haʻinakolo, aia nō me ke ʻānini ʻula o ka lani. A ʻike a i kēia ʻike ʻia ʻana ʻo ka pau nō hoʻi ia. I ia wā ʻo. Keʻaniniʻulaokalani e noho ana me Kaʻekaʻena Lukai i Kūʻaihelani, me ka manaʻo nō hoʻi o Keʻaniniʻulaokalani ʻaʻole i hoʻi ʻo Haʻinakolo. A i kekahi wā, kū aʻela or hū aʻela kona aloha i ka wahine, hoʻi maila ia, hoʻi maila ia i ko lāua hale. A hiki i ka hale, nānā iho, nānā iho ia, nānā iho ia, nānā ihola, ua ʻano hale noho ʻole ʻia, ua ʻano hale noho ʻole ʻia e ke kanaka. Ua polopolona, ua pelapela nō hoʻi. Manaʻo ihola ia ua hele ua hele paha ka wahine ma kahi ʻē aku e noho ai. Hele akula ia e nīnau i nā kaikuahine ona. E haʻi mai e haʻi mai lākou, a haʻi mai lākou, ua hoʻi ʻo Haʻinakolo i Hawaiʻi. Nīnau hou akula ʻo Keʻaniniʻulaokalani i ke keiki, Haʻi maila nō ʻoukou. Haʻi maila nō lākou. Haʻi maila nō lākou, ua lilo pū nō ia, ua lilo pū nō iā Haʻinakolo. No laila, ia lohe ʻana o Keʻaniniʻulaokalani i ka hoʻi mai, i ka hoʻi o ka wahine, kaumaha ihola ia i ke aloha. Hoʻi akula ʻo Keʻaniniʻulaokalani a hiki i ko lāua hale, nānā akula ia i nā mea a lāua i kanu ai, ka ʻai, ke kō, a uē ihola ia. Lapa maila ke aloha o Keʻaniniʻulaokalani i ka wahine i ka noho ʻana i kahi hoʻi a pau, i kahi hoʻi a pau a lāua i hele ai. I kahi hoʻi a pau a lāua i hele ai. No laila, ʻono ʻole ihola ka ʻai. No laila, ʻono ʻole ihola ka ʻai i ko Keʻaniniʻulaokalani ʻai ʻana. Me ia kona noho ʻana e e ʻuʻumi ana i ke aloha. ʻAʻole naʻe he nalo iki, no laila, hoʻokiʻi loa ihola ia ʻaʻole e ʻai i ka ʻai, a naʻauā ihola i ke aloha, a kaʻawe ʻokoʻa ihola ia a make. Kaʻawe ʻokoʻa ihola iā ia a make. Ke, ua lawa no kēia lā, no kēia heluhelu ʻana. A hana wau kahi wikiō wehewehe ʻana, no ka wehewehe ʻana i kēia.